Саха сирин информационнай биэрии киэһэҥҥи таһаарда көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Республика баһылыга Айсен Николаев Саха сирин национальнай библиотекатыгар искусственный интеллект нөҥүө ыытыллар бырайыактары билистэ. Саха сирэ дьоруойдар дойдулара кадр программатын үһүс сессията үлэтин саҕалаата. Бэрдьигэстээхэ Людмила Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин киинин иитиллээччитэ Айтал Жирков саҥа технологиялары тобулар. Республикаҕа биллэриллибит култуура сылын көрсө Сергей Зверев нэһилиэстибэтигэр аналлаах научнай конференция буолан ааста. Тохсунньу 19 күнэ, Кириһиэнньэ күнэ. Бу күн устата тугу гыныахтаахпытый? Бу туһунан сырдатыахпыт. Саха сирин салалтатын пленарнай мунньаҕар сүрүн болҕомтону федеральнай таһымнаах көҕүлээһиннэри олоххо киллэриигэ уурдулар. Ол курдук 2026-28 сылларга республикаҕа доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр үрдүк технология көмөтүнэн онкологиянан эмтээһиҥҥэ уонна реабилитацияны кэҥэтэр сыаллаах үлэни ыытыахтара. Онтон тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар тыа сиригэр пекарнялары тэрийэргэ сөптөөх граннары туһаныыга итиэннэ кээпэрэтииптэр өйөөһүҥҥэ үлэлиэхтэрэ. Маны таһынан Президент гранын пуондатын куонкуруһугар Саха сирэ 110 сайаапканы биэрэн Уһук Илиннээҕи федеральнай округ иһигэр бастакы миэстэни ылары ситистэ. Республика баһылыга Айсен Николаев Саха сирин национальнай библиотекатыгар сырытта. Үлэһиттэр салайааччыга оҥоһуу өй көмөтүнэн туттуллар бырайыактары билиһиннэрдилэр. Сантан эттэххэ, ааспыт сылтан искусственнай интеллект көмөтүнэн туһанааччылар библиотека пуондатыгар харалла сытар кинигэлэри билсэр кыахтаммыттара. Ол курдук, саҥа сүүрээн истиҥ бырайыак иитинэн олоҥхо эпоһын дорҕоонун харыстыырга туһаныллар. Үлэһиттэр этэллэринэн, кэнники кэмҥэ тыл уонна култуура нэһилиэстибэтин сыыппараҕа көһөрүү ураты болҕомтоҕо турар. Көрсүһүү кэмигэр Ил Дархан искусственнай интеллект нөҥүө үөрэтиини хайҕаата, итиэннэ бырайыак бастакы кыттыылааҕынан буолла. Бу кэлэр өттүгэр искусственнай интеллеги кытта тэҥҥэ ааҕан, бу биһиги тылбытын-өспүтүн байытыыга уонна ону биһиги үйэттэн үйэҕэ ыччаттарбытыгар биэриигэ бу кини бу улахан бырайыагы хаҕалаата диэн этиэхпин баҕарабын. Бу холобурга тирэҕирэммит биһиги кэлэр өттүгэр биһиги бу культурнай нэһилиэстибэбитин, бу биһиги тылбытын-өспүтүн хайдах бу ыччаттарбытыгар тиэрдэбитий диэн уонна ыччаттарбыт онно үөрэнэннэр хайдах өссө бэйэлэрин тылларын дириҥник, истиҥник билэллэрин курдук гына үлэни ыытыахтаахпыт диэн. Анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт дьон идэлэрин үрдэтиигэ өйөбүл салҕанар. Ол чэрчитинэн Саха сирэ, Дьоруойдар дойдулара кадр бырагырааматын үһүс сессията үлэтин саҕалаата. Үөрэх былаанынан кыттыылаахтарга салайааччы таһымын үрдэтэллэригэр ураты болҕомто ууруллуоҕа. Сиһилии кэлэр сюжекка. Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара бырайыак курсааннары салайар дуоһунастарга бэлэмниир. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын ситэриилээх былааска уонна улахан хампаанньаларга үлэлии сылдьар салайааччылар үөрэтэллэр, бэйэ уопутун үллэстэллэр. Биһиги бу наставниктары хомуйарбытыгар дириҥ опыт, элбэх опыттаах дьоннору көрдөбүппүт. Кинилэр олохторугар, кинилэр үлэлэригэр ситиһиилээх дьоннору. Бу дьоннор бэйэлэрин үлэлэрин хайысхаларынан бу уолаттарбытыгар сыыһаларын оҥорботторго көп түргэнник көмөлөһөллөрүн курдук дьаһайбыппыт. Сүүрбэтиэт курсант биир хамаанда курдук түмүллэн үөрэҕи ылыныы таһынан элбэх сорудаҕы толорорго үөрэнэр. Онон араас бырайыагы олохтуур үлэни кыайа-хото тутар, экономика бары хайысхатыгар бэйэтин булар кыахтанар. Хааммытын тоҕон, крови потомтон дьаммыт ити баран кэлбит маннык билиэн ху программа таккута олох табыгастаах. Уолаттар даҕаны хериг хизбэтэх киһинэхчэ. Чиэһин эттэхэ лан хайаабаттар буоллаай. Онтон холор военный военный кытары маннык уопсай тылы булары бүтэн түргэн буоллаай. Эйэлээх иллээх халлааҥҥа киирэллэригэр, обществоҕа киирэллэригэр мир билигин көмөнө бөҕө наада буолуо диye. Үөрэх бүтэһик түһүмэҕинэн олунньуттан практика саҕаланар. Курсаннар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай тэрилтэлэргэ быһаччы үлэҕэ киирэн, алта нэдиэлэ устата саҥа эбэтэр эбии уопут ылыахтара. Биһиэхэ бастакынан элбэх практика наада. Дьону кытта алсыһаммыт, муниципалитетка дьаммыт, онно элбэх практикаларбыт наһаа туһалаах буолуо. Бу биһи икки буолан бу Ньурба улууһугар баран стажировка баран кэллибит. Муниципалитет үлэтин ис-иһиттэн көрөммүт наһаа үөрдүбүт, биллибит хайдах үлэлииллэрин. Биир сыллаах үөрэҕи ситиһиилээхтик бүтэрбит курсаннар идэни хаттаан бэлэмнээһин дипломнарын тутуохтара уонна кадр резервэтигэр киириэхтэрэ. Ол да кэннэ Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара тосхол байыастары гражданскай олоххо төннөллөрүгэр судаарыстыбаннай сулууспа эйгэтигэр идэ ылалларыгар өйөбүлү салҕыа. Диана Антонова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Онтон Саха сирэ эһигини кытта общественнай хамсааһын волонтердара байыастарга көмөлөһөн түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Билигин кинилэр иистэнэллэр, ас астаан ыыталлар. Бу туһунан кэлэ сюжекка. Волонтердар мас арыытыгар сап-саарчы гына бэрэскилэри буһаран минньигэс сыт муннугар саба биэрэр, салгыы сойуталлар уонна дьааһыктарга суулаан байыаннай чаастарга тиксэриэхтэрэ. Биһиэхэ бу куораттан Никитиннар диэн дьиэ кэргэттэр убаһа этэ биэрбиттэрэ. Ону биһи аннартах ыытарбыт, ыытарбыт ыарахан оҕус диэн лучше бэрэскиэн оҥорон ыытыахха диэн былааннаан бараммыт бэрэски оҥордубут. 156 бэрэски тоҥон турар таһырдьа уже. Уонна бу өссө оҥоро сылдьабыт. Кыр-кыралы дьаһакка оҥортообуппут. Сразу ыаннатых чаастардан тус-туспа чаастарга ыытаннар элбэх киһи иллэстэрин курдук гына. Хоһуун байыастарга өссө соболору ыһаарлаан, эмиэ утары тоҥорон иһэллэр. Көмүс лапчааннаахтары Горнай, Уус Алдан, Кэбээйи улуустарыттан тиксэрбиттэрин хатырыктаан үөһүн ылан 4-5 киилэни астаабыттар. Ону таһынан хатаран, ныһыйан, бороһуок оҥорон, мөһөөччүктэргэ кутан, хотуобай миин оҥорбуттар. Онтон бу хааны оҥорорбутугар биһиэхэ оттон курсы диэн байыас биһиэхэ улахан күүс-көмө буолбута. Ол курдук икки духовканы онтон бэлэхтээбитэ. Онно биһиги бастаан балыгы хатарабыт, ыраастааммыт. Ол кэнниттэн мясорубка эриллэр. Онтон антах үүт уонна туус кутуллуохтаах диэн, ону биһи бардын тири потом бартын бэлэм оҥоробут. Чайный ложканы ити ыстакааннаах ууга куттулар даҕаны уже ухааны испитинэн бараллар. Онтон Саха сирин хаһаахтарын полкатын байыастара Кубанка бэргэһэлэри тутуохтара, волонтердар кыһанан-мүһэнэн сүүрбэни тигэн бүтэрэн эрэллэр. Биэн аҕыстан 62 сантиметрга тиийэ эргимтэлээх бэргэһэлэри киэбин быһан, каракуль хаймыылаан халыҥ биэтэстииллэр. Бу кытаатыннаран фетра уктубут, оны үчүгэйдик туттун диэн. Оны саамай дьиктитэ диэн бу аллараа өттүгэр буоллаҕына туох эриһиҥкэлээх буолар эбит. Били кырчаталлар, улаатыннараллар уонна уолаттар барахсаттар бэйэлэригэр бу оттон харыстаатын диэн икона угаллар эбит. Онно бу карман оҥотторбуттара сакаастааннар бу. Халыҥ көстүүмү, баайыы наскылары, онтон да атын көмөнү үрүксээккэ толору уган Алексейга биэрдилэр. Сунтаар улууһун хоһуун киһитэ бэйэтэ баҕа өттүнэн Ийэ дойдуну арҕаччылыыр хорсун санаалаах. Бүгүн буоллаҕына бу үчүгэй баайы таҥас биэрдилэр, сылаас баҕайы ыстаан үрдүү, бу сылаас наскыы баар эбит. Уонна бу эм, аха, аптечка, хата бэт эбит, маннык тэрилтэ баара наһаа үчүгэй эбит. Кытаатыҥ, үлэлээн иһиҥ дальше. Ис сүрэхтэн, дууһаттан көмө уҕараабат волонтердар бу сылга үктэнэн баран 3 тонна 846 киилэ көмөнү ыыттылар. Билигин 500 киилэни хомуйан ыытаары бэлэмнииллэр. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Ньурба улууһа анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарын мэлдьи өйүүр. Ол курдук 2022 сыл балаҕан ыйын 29 күнүгэр Көмүскэл диэн иис сыаҕа тэриллэн күн бүгүнүгэр диэри тохтобулу өрөбүлэ суох тигинэччи үлэлиир. Сыах үлэтин туһунан кэлэ материалга. Ньурбатааҕы бизнес-инкубатор актовай саалатыгар иистэнэр массыыналар тыастара уустара тохтообот. Хас күн ахсын манна биэс-алта эбээлэр ийэлэр түмсэннэр эйдэмнэхтик иистэнэллэр. Холобур, Александра Егорова уонна Татьяна Васильева бу сыахха баҕа өттүнэн көмөлөһөр сыаллаах 2025 сыллаахха кэлбиттэр уонна күн бүгүнүгэр диэри манна үлэлии сылдьаллар. Маҥнай үлэлэрин сиэт көрүүттэн саҕалаабыт эбит буоллахтарына, билигин номнуо иистэнэр да сатыыллар. Манна уопуттаах иистэнньэҥнэр бааллар. Бытовой гейн үлэлээбит ити Марина Ивановна, Зинаида Гаврильевна олор үөрэтэннэр такайаннар билбэппитин кинилэртэн ыйытан сүбэлэттэрэн онтон иһин билигин иистэнэбит. Пока билигин материалбыт бүттэ билигин бу туохха бу полиция отделын отдела бу материал аҕаланнар көмөлөөннөр аҕаланнар сетка да аҕалбыттара бу антидроновай бу туох лиэнтэ аҕаланнар абыраатылар. Сатабыллаах иистэнньэҥ эбээлэр, ийэлэр бэл диэтэр кыһыҥҥы уһун өрөбүллэргэ тымныыттан да толлубакка тохтоло суох үлэлээбиттэр. Уһун өрөбүллэргэ нэһилиэнньэттэн баҕалаахтар кэлэн тактическай сиэт көрүүтүгэр көмөлөспүттэр. Оттон көмүскэллэр саҥалыы ньымалаан матырыйааллара төһө тиийэринэн тымныыттан сииктэн харыстыыр тэллэхтэри тикпиттэр. Бу лежагы буоллаанан хаҥардан оҥордубут. Урут маны маннык эриллэри оҥорор этибит. Билигин буолла маннык. Иһигэр пенофоллаан маннык хомуллар лежагы бүлүүлэри оҥороллорун көрөн оҥордубут маннык оҥороллор. Бу удобный. Удобный баҕайы дии саныыбыт. Пока мантыбыт бара илик бу. Кыһын били уһун өрөбүллэргэ тиктибит маны. Илийбэт плащевка иһигэр буоллаанан пенофол сантиметр дайын бассар. Эрдэ буона лежактары араастарын оҥорор этибит. Били хуорҕаннаах курдугу. Сыл саҥа саҕаланыыта буолан билигин саҥа материаллары сакаастааһыҥҥа үлэ бара турар. Көмүскэл иистэнэр сыах эбээлэрэ ийэлэрэ билигин туох баарынан иистэнэн, сетка өрүүтүнэн дьарыктанан, хас күн ахсын син биир сынньалаҥа суох үлэлииллэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Саха сиригэр сүөһү сылгы кыстыга билиҥҥитэ этэҥҥэ. Тэриллиилээх хаһаайыстыбалар уонна биирдиилээн ыал 151 тыһыынча, хороҕор муостааҕы иитэллэр 174 тыһыынча сылгыны көрөллөр. Туһааннаах министиэристибэҕэ иһитиннэрбиттэринэн кыстыгы туоруурга билигин 213 тыһыынча туонна от, ону таһынан 18 тыһыынчаттан тахса сиилэс уонна 8 тыһыынча туонна сенаж баара биллэр. Ол эрээри хоту улуустарга от тиийбэккэ кыһалҕа үөскээтэ. Онон мантан салгыы кыһыҥҥы суолунан оту тиэйэн саҕалыахтара. Сонуну салгыыбын. Бэрдьигэстээххэ инникигэ хардыы научно-практическай конференция дипломана Людмила Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин киинин иитиллээччитэ Айтал Жирков араас хайысхаҕа бэйэтин холонор. Ол курдук термопласт материаллары ититэн сувенирнары оҥорор, араас проектор корпустарын оҥорорго туһаныллар станок оҥордо. Станок үлэтин хаачыстыбата олус үрдүк. Термопластар сылытыллан, сымнаҕастык эриллэн, материал алдьаммат уонна деформацияламмат. Ол түмүгэр оҥоһуктар чопчу геометриялаах уонна тас көрүҥнэрэ үчүгэй буолан тахсар. Айтал бэйэтэ интэриэстээх буолан, үлэтэ олус табыгастаахтык сатаммыт. Мин биирдэ интернети хаһан олороммун маннык туохтары көрөттөөбүтүм. Туох эрэ араас түлүппүөн подставкаларын оҥороллорун игин уонна интэриэһинэй баай туохтаах тугу көрбүтүм. Хайда эрэ быһыллыбакка эрэ токуруллубут тугу. Ол иһин мин эмиэ манныгы оҥоруохпун баҕарабын дии санааммын хайдах оҥоруохха сөбүн уонна ханнык инструмент игин наадалааҕын көрөттөөн бу станок идеята кэлбитэ. Айтал Жирков станога араас быһыылаах кээмэйдээх оҥоһуктары токурутан таһаарыан сөп. Атын станоктартан уратыта диэн ордук чэпчэки сыаналаах уонна туттарга судургу буолар. Холобура, интернет ситимигэр маннык станоктар сыаналара 15 тыһыынчаттан саҕаланар эбит буоллаҕына, Айтал станогун матырыйаалларын сыанатын аахтахха, уопсайа 2474 солкуобайга оҥорон таһаарбыт. Корпуһун иһин тугунан ЧПУ станогунан ПВХ пластигынан оҥорбуппут. Конструкциятыгар хамсыыр остуоллаах, бу защит туохтан итииттэн защиталыыр кожух диэххэ сөп туохтан нехромовая проволока 420 градуска диэри хылыйарыттан дьоннор илиилэрин ыкпатыннар гына диэн уонна маннык угалы передавайдыырга гибочнай оснастка диэннээх. Бу станок үлэтэ чэпчэки уонна табыгастаах буолан кэскиллээх хайысханы арыйар. Айтал бу үлэтинэн инникитин даҕаны саҥа технологиялары арыйан сөбүн туоһулаата. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай, Бэрдьигэстээх. Республикаҕа биллэриллибит култуура сыла Сергей Зверев нэһилиэстибэтигэр аналлаах научнай конференцияттан саҕаланна. Конференция чинчийээччилэри, култуура деятеллэрин, үҥкүү тыйаатырын коллективтэрин биир сиргэ түмтэ. Кыыл уолун айар нэһилиэстибэтэ бөөлүөктүү санаата күн бүгүн суолдьут сулус буолан сайдыы суолун сирдиир. Сиһилии Камила Михайлова материалыгар. Кырыыламмыт алмаас араас уотунан күлүмнүүрүн курдук, Сергей Зверев талаанын күлүмэ чаҕылхай, араас уотунан кылбайар. Кини саха төрүт үгэстэрин ырыа-үҥкүү нөҥүө киэҥ эйгэҕэ тарҕатан, үрдүк таһымҥа таһаарбыта. Билиҥҥи кэмҥэ кини айар үлэтэ хаһааҥҥытааҕар да тоҕоостоох, чиҥэтэн үөрэтэр ирдиир. Кини айар үлэтэ туох да байҕал элбэх. Онон биһи бүгүн бу конференция мунньустаммыт билигин туох туруктаахпытый? Вот, культура туох туруктааҕый? Ханна барабытый? Хайдах направлениенын хайысханан үлэлиибитий? диэммит бэйэбитин билигин санаабытын атастаһан, ону барытын үөрэтиэххэ наада. Сергей Зверев саха былыргы үҥкүүлэрин үйэтиппит ураты үтүөлээх, ордук киэҥник биллибит оһуор үҥкүүтэ олох-дьаһах, майгы-сигили, орто дойду тутулун көрдөрөр. Бу дириҥ ис номохтоох үҥкүү туһунан Бүлүү түбэтин сир түннүгэ Куруһаай Михайло кэпсиир. Итиннэ барыта урууна хоруун курдук хамсаныыннан хахалыы былыргы төрүт абыйсайдарын сиэрдэрин-туомнарын илдьэ сылдьар үҥкүү. Ити алгыстаах даҕаны үөһэ аллара хитимнэри кытта барыта хитимниир. Ити оһуор үҥкүүтэ улахан ис хоһоонноох иччилээх үҥкүү. Саха литературата алгыстан саҕаламмыта, онон алгыһы аана аһааччы диэн этэллэр. Сирдээҕи олоҕу ситимниир, кукка-сүргэ дьайар хомоҕой тыллаах алгыстар үйэлэри уҥуордаан баччааҥҥа диэри кэллилэр. Онтон Кыыл Уолун алгыстара литература бары нуорматыгар сөп түбэһэр, өлбөөдүйбэт суолталаах эбиттэр. Мин литература киһитэ буоларым быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Хайдах курдук кини образтара үчүгэйдэрий, метафоралара үчүгэйдэрий. Саха фольклоругар алгыс туох да баһаам элбэх. Олортон биир бастыҥнара бу Кыыл Уолун алгыстара буолаллар. Кыыл уолугар аналлаах билим түһүлгэтэ культура сылын арыйда. Манна ырытыллыбыт ымыылаах санаалар, тоҕоостоох толкуйдар, саҥа суоллары, аартыктары тэлиэхтэрэ. Камила Михайлова, Айлита Махно, Дьокуускай. Ааспыт өрөбүлгэ Үөһээ Бүлүү улууһугар оҕолор иккардыларыгар көҥүл тустууга күрэхтэһии буолан ааста. Бүлүү бөлөх улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан 134 эдэр бөҕөс икки көбүөрүнэн кииристилэр. Үөһээ Бүлүү улууһуттан маҥнайгы СССР спордун маастара, хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара, Саха СССР үөрэҕириитин туйгуна, эргиччи дэгиттэр талааннаах Николай Павлович Корякин Уран Ньукулай Бу күрэх кини бирииһигэр тэрилиннэ, аатын үйэтитэргэ өссө биир хардыы буолла. 13 уонна 14 сыллааҕы оҕолор уопсайа 10 ыйааһыҥҥа арахсан туста сылдьаллар уонна ити 15-16 сыллааҕылар төрдүс уонна үһүс кылаас уолаттара эмиэ 9 ыйааһыҥҥа арахсан күрэхтэһэ сылдьаллар. Көҥүл тустуу сымса ньымаларын туттан уолаттар бэртээхэй киирсиилэри көрдөрдүлэр. Ньурба улууһуттан үс нэһилиэктэн отуттан тахса буолан кытта сылдьаллар. Оҕолоруттан бэлэмнэрэ Саҥа дьылы бырааһынньыктара тохтообокко бэлэмнэннилэр. Онон оттон бары бэлэмнээх кэлэннэр бастыгы бу быһылга бастыгы күрэхтиһии буолбо. Ото оҕолорго төһөннөн элбэх күрэхтиһии оччоннон били хайдалар бу. Төһөннөн элбэх күрэхтиигэ хайдалар оччоннон иһэллэр, бээлэргэ хайдалар Сайан туга Ньурба күүс өттүнэн, ханаа да өттүнэн Бу кэннэ олум киилэҕэ бэлэмнэнэллэр. Дьарык эрэ Ариан Яковлев Сунтаар күрэхтиһии Толя Корнилов Ньурба дьарык эрэ дьарык буолбакка эрэ соревновательный опыт эмиэ туох элбэҕи биэрэр буолбай. Я родом из Нижнеколымского улуса поселка Андрышкино, и сейчас я расскажу про этот бой. Этот бой, ну, этот поединок был очень сложный. Выиграл 16-8, 16-10. Он очень высокий был. Я просто защищался половину. А так делал контратаки, защищался от приемов и боялся, когда он меня поднимал. Моего тренера зовут Айсен Александрович. И еще есть тренер из поселка. Его зовут Василий Алексеевич. Готовился к этим соревнованиям, долго ходил на две тренировки. Еще я занимаюсь борьбой 2 года. Уран Ньукулай 85 үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһин үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Кэскиллээх, дьаныардаах бөҕөстөр үлүһүйэн туран туһуннулар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Дохсун спорт кэлим киидигэр олорго республикатааҕы футбол түмүктүүр күрэхтэһиитэ буолан ааста. Сезон бастыгын быһаарар киирсиигэ сүүмэрдии түһүмэхтэр хас да ый устата ыытыллан 19 командаттан икки бастыҥ күөн көрүстэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн 2013 сыл төрүөх футбол оскуолатын иитиллээччилэрэ кыайдылар. Бастыҥ оонньооччуларга тус наҕараадалары, анал ааттары туттардылар. Оҕолорбут инник ааттаах суоллаах биллэр футболистары көрөннөр, спортсменнары көрөннөр, кинилэр кинилэри холобур оҥостоннор инникилэригэр туһаныахтара дии саныыбын. Итилэрин буллаҕына Андрей Аршавин да буоллун, Алексей Смертин да буоллун, кинилэр олус улахан футболистар, аан дойдутааҕы таһымнаах клубтарга ньуһудьубуттара. Бэйэлэрин аан дойдунан биллэрбиттэрэ. Онно же курдук биһи оҕолорбут эмиэ инникитин бэйэлэрин үчүгэйдик көрдөрөх футболга көрдөрөхтөрө диэн эрэнэбит. Тохсунньу 19 күнэ Кириһиэнньэ күнүнэн биллэр. Бу күн сир биополета уларыйар, киэҥ куйаартан эмтээх энергия түһэр диэн этэллэр. Ол курдук бу түгэҥҥэ сир, уу, харамай уонна киһи ыраастанар, эмтэнэр. Онтон норуот итэҕэлинэн күн устата тугу гыныахтаахпытый? Ол туһунан Диана Алексеева сураста. Саха дьоно бары билэрбит курдук түҥ былыргыттан үрүҥ айыыларга сүгүрүйэбит. Онтон православнай итэҕэллээх дьон тохсунньу 18 күнүттэн 20 күнүгэр дылы Кириһиэнньэ күнүн бэлиэтииллэр. Бу күн уратытынан итэҕэллээх киһи икки улахан уунан ыраастаныыта буолар. Бастакыта таҥара дьиэтигэр, иккиһэ ыраас халлаан анныгар, күөллэргэ биитэр үрэхтэргэ. В этот день Господь явил себя миру, как вот Бог Троица. В виде Сына, когда Он зашел в эту Иордан, в реку Иордан, голубя, сходящего сверху, и голос от Отца Небесного, который сказал, «Это есть Сын мой возлюбленный, которым мое благоволение». Но сегодня мы по традиции освящаем воды, то есть Господь нам в этот день дарует великую агиасму, особым чином, которым мы, верующие, пользуемся на протяжении ну, всего года, принимая ее по утрам, кропя свои жилища, освящая, укрепляя свои душевные и телесные силы. Кириһиэнньэҕэ айылҕа уута барыта ыраастанар, сибэтиэй буолар диэн өйдөбүл баар. Онтон сибэтиэй уу киһини эмтиир, күүс-сэниэ киллэрэр, аньыыттан-хараттан харыстыыр аналлааҕынан сыаналанар уонна өр хараллар, сытыйбат эбит. Бу күн күөлгэ киирэн уу ылбатах дьон Бүлүү куоратыгар баар таҥара дьиэтиттэн ыллылар. Сылын ахсын бу үгэһи сэҥээрээччи элбээн иһэр. Сибэтиэй ууну манна Бүлүүгэ маҥнайгы аҕабыт Максим Кардашевскай кэлбитэ. Ол кэнниттэн Иеромонах Гермоген. Иеромонах Гермоген аҕабыттыр бириэмэтиттэн 1910 сылтан биһи святой ууну бүлүүлэр ылабыт. Тус бэйэм хасырда ачык сылдьан кыратык иһэҕин сылы быһа ол сибиэһэй. Онтон бүтүөх курдук буоллаҕына оны эбэн биэрэн иһэҕин. Кириһиэнньэ күн уунан кири-хоҕу сууйар аньыы эбит. Ону сэргэ кыыһырсар, киҥир-хаҥыр саҥарсар, хобу-сиби кэпсэтиһэр үчүгэйи аҕалбат диэн итэҕэллээх дьон этэр. Онтон бу күн сорох дьон муустаах ууга үстэ төхтүрүйэн умсан ылаллар. Манна киһи дууһатын, этин-сиинин чэбдигирдэр, сыл тухары мунньуллубут кыһалҕаларын, сор быатын ыраастанар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Сонуну түмүктүүбүн салгыы сэмсэ тыл рубриканы көрөгүтүөр ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн. Былырыын заметки диэн сайтка ким даҕаны Гренландияны улаханнык көмүскэйи уоҕа диэн суруйбутум. Трампка ити мууһунан бүрүллүбүт арыы Арктика баайыгар хуол буолан тахсар. Арҕааттан тымныы тыал аргыйарын билэннэр Европалар муста-муста мунньахтыы сатыыллар даҕаны тугу даҕаны тобула иликтэр. Бастакы хоруй быһыытынан ити күтүр улахан арыыны маныырга диэн ааттааннар аҕайа халлаат дуомун кыттыһан ыыппыта буоллулар. Трамп итини биллэн турар сөбүлээбэтэ. Утары хаҥарбыт, утары барбыт аҕыс дойдуга 10 бырыһыаннаах түһээн түһэрдэ. Сүгүн саҕан кэпсэтиигэ кыттыбат арыыны биэрбэт буоллаххытына Ити түһээни аны сайын 25 бырыһыаҥҥа диэри үрдэтиэм диэн улаханнык куттуур. Арба ньиэмэстэрбит Гренландияҕа ыыппыт 13 саллааттарын байыаннай үөрэхтэрэ бүтэ илигинэ төттөрү ыҥыран ылбыттар. Онтон Макрон киирсиэххэ диэн ааттаан Евросоюз ити ыгыыны-түүрүүнү утарар механизматын үлэлэтиэххэ диир. Маннык механизмалаахтар эбит. Ити көмөтүнэн холобура американскай инвестицияны аччатыахтарын сөп биитэр ити Google эҥин курдук улахан хампаанньа өҥөтүн быһыахтарын сөп эбит. Ити былдьаһыктаах быттаһыата Гренландия хайдах туох дойдуну диэтэххэ, Саха сирин үс гыммыт иккитин кэриҥэ киэҥ-куоҥ сирдээх-уоттаах, Саха сирин Арктикатыгар майгынныыр айылҕалаах, туундара от-мас улаханнык үүммэт дойдута, редкоземельнай металл бөҕө баар үһү, ньиэп-гаас саппаастаах үһү. Нэһилиэнньэтэ буоллаҕына аҕыйах ахсааннаах Эскимостар, биоһун эттэ тыһыынча киһи баар дииллэр, балыксыт, булчут идэлээхтэр. Викиннэр бу сиргэ былыр-былыргыттан кэлэн олохсуйа сатаабыттар даҕаны кыайан хилис тардыбатахтар. Европаттан ырааҕа бэрт буолан, манна улахан эмиэ барыы-кэлии суох эбит былыргыттан. Дания хоруола Гренландияны бэйэтин сиринэн билинэр эбит, кэлин Норвегияны кытта быдьааһыт сылдьыбыттар уонна суут уурааҕынан дьэ Дания ылбыт. 1860 сыллаахха Джонсон диэн Америка президенэ арыыны эмиэ холбоору оҥостубут эбит. 1946 сыллаахха американецтар 100 мөлүйүөн долларга Гренландияны атыылаһа сатаабыттар. НАТО чэрчитинэн тымныы сэриигэ Сэбиэскэйи утарабыт диэннэр аэродром туттубуттар. Ядернай бомбардировщиктары аракыаталары манна туруорбуттар. 1968 сыллаахха биир водороднай буомбалаах сөмөлүөт саахалланан тулатын сүһүрдэн улахан эмиэ араллаан тахса сылдьыбыт эбит. Эскимостар оҕолорун бу интернакка олордубуттар, биир сиргэ бу куоракка мунньахатаабыттар инньэ гынан традиционнай олохторун огдолуппуттар эбит. 1978 сылтан Гренландия бэйэтин бэйэтэ дьаһанар автономия быһыытынан баар, Евросоюзка киирбэппит диэннэр референдумнаан тураллар. Баҕайах ыллаҕата эмиэ бырааптарын өссө эмиэ референдумнаан хаҥаппыттар эбит. Эскимостар биир курдук бу холуонньаны буоланнар бу Данияны наһаа ахсарбат буолуохтаахтар. Иккис курдук Америка да айбардырыттан дьаахханаллар, дьиксинэллэр. Ол эрэн аныгы үйэҕэ барытын харчы уонна күүс быһаарар. Онон дьэ бу Гренландияны Америка ылар да уһуохту диэн сотору кэминэн билэрбит буолуо. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.